Hello mga kaibigan, ngayon nandito kami mag-harvest kami ng strawberry. Strawberry fields forever. I-harvest na. Taga-harvest. Strawberry fields forever. Ito na mga kaibigan yung aking strawberry. Uy, tingnan nyo, kinain pa. Tingnan mga kinain ng mga butas. Buti. Pag mo harvest, love. Det är inte färdigt, man väntar lite. Nei, det blir mjuk nå. Ja, men det ska nog vara röda, det ska inte vara gröna. Hindi. Och smakar det bara surt. Ating tanim na strawberry. Pinunguha ko na. Pero yung iba hindi pa hinog. Pangit man yung iba. Hindi magandang ano ngayon kaya sige ulan. Nag-inulan pa. Guys. Ito na guys yung aking kinuha. Det är inte modnat. Det Hmm, är bara de gröna. mudnan. Di pa daw hinog. Det där smakar surt.